إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السياسة الشرعية, шарӀ лелар аьлла долу жайна, Абу Ӏумри ас-Сайфи, АллахӀ Дала декъал войла иза. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо кхул хьалха далийна долу аяташ далийначул тӀаьхьа. والآية تعم سبب مشروع يوصل إلى المقاصد الشرعية العظيمة، فإن الأمة مأمورة بتحصيله والتوصل به إلى إقامة دولة الإسلام في الأرض وتقويتها، وحمل رسالة الإسلام وإبلاغها للعالم، والجهاد في سبيل الله وغيرها من المقاصد الشرعية. ХӀокху вай дийцина долу аяташ кхул хьалха долу, цара гойту бусалбачу наха, уммато лело дезаш хилар, дан дезаш хилар, Ӏамо дезаш хилар, массо а хӀума бусалба пачхьалкх чӀагӀъеш долу, бусалба пачхьалкхана оьшуш долу. ХӀунда аьлча бусалба пачхьалкх иза гӀаж аьлла чӀагӀъелла дӀагӀур яц, нагахь санна цигахь говзанчаш бацахь, Ӏилманчаш бацахь, пхьар вацахь, лор вацахь, иштта кхидӀа а. ХӀора оьшуш долу хӀума нахана, и хӀума дан хууш, и хӀума лело хууш нах хила безаш бу. Хьехархой хила беза, церан дешархой хила беза. Цу кепара, масала, тӀулг ботта хууш, хӀума тега хууш, иштта кхидӀа, йохкар-эцар хууш, латта лело хууш, эчиг лело, дечиг лело хууш, иштта кхидӀа говзанчаш хила безаш бу бусалба пачхьалкхана. Нагахь санна уьш бацахь цуьнан, цаьрга пачхьалкх дӀакхехьалур яц. Иза ду бусалба динехь лууш дерг а. Цундела бусалба дино, шарӀо тӀедуьллуш ду бусалба нахана, царна хьалха бевлла болчу нахана а, цара кхидӀа болу нах Ӏамабар цу тӀехь. Амма вайн даиман юха а керстанахь тӀедиллинарг хӀун ду аьлча, бусалба динехь Ӏамош дерг ду ламаз, марха, кхидӀа хӀумма а дац. Амма бусалба дино боху хьоьга кхидӀа долу дуьненан Ӏилманаш Ӏама а де, хӀунда нахана мел оьшуш долу хӀума. Эцу бусалба дино хьоьга и Ӏама де боху, юха умматан, пачхьалкхан пайда хилийтархьама. السياسة العادلة. И нийсо лелаяр динехь, пачхьалкхехь. السياسة العادلة هي جزء من شرع الله تعالى. И нийсо лелаяр шарӀехь иза динан дакъах цхьа дакъа ду. АллахӀан шарӀах цхьа шарӀ ду иза. Пачхьалкхехь, къоман шен юкъахь нийсо лелаяр. بإنكارها وإزالتها كغيرها من المنكرات والمحرمات. ДӀа а тоттуш, АллахӀ Дала хьарам дина долу хӀуманаш, вон хӀуманаш а. Аьлча шарӀехь дакъанах цхьа дакъа ду, вон хӀуманаш дӀататтар тӀехь а, дика хӀума дар тӀехь а, хьарам хӀуманаш дӀататтар тӀехь а, хьанал хӀума де алар тӀехь а. وقد قال صلى الله عليه وسلم: كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء، كلما هلك النبي خلفه النبي، وإنه لا نبي بعدي، وستكون خلفاء فتكثر. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Бану Исраилина бахкара пайхамарш тӀаьхье, хьалхе. Царах цхьаъ дӀакхелхча, цуьнан меттана кхиниг а вогӀуш. Цу кепара царна шайн дин дуьйцуш, галдоккхуш пайхамарш бахкара. Амма ша дӀаваьллачул тӀаьхьа кхин пайхамар вогӀур волуш вац боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма ша дӀаваьллачул тӀаьхьа богӀур болуш бу халифаш. Аьлчи, халиф бохург хӀун ду аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара юьхьанца диъна долу хӀума, иза шега схьа а эцна, цо санна дӀахьун долу бусалба стаг ву иза. Халиф и мила ву аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, диъна долу дин, шариӀат, и шега схьа а эцна, цо санна дӀахьо цо. Пачхьалкх латтайо цо, пачхьалкх дӀахӀоттайо цо, пачхьалкх шорйо цо, бусалба нехан хьашташ кхочушдо цо, нийсо лелайо цо, шарӀ дӀахӀоттош. قالوا: فما تأمرنا؟ ТӀаккха цара элира боху сахьабаша, радияллаху Ӏанхум: «ХӀун омра до ахь шайна?» قال, Элчано тӀаккха элира, Ӏалайхиссалату вассалам: فووا ببيعة الأول فالأول. Даиманна шаьш еш йолу чӀагӀо, байӀат кхочушдойла аша дуьххьарлерчун, юха шолгӀачун. И бохург хӀун ду аьлча, цхьаъ дӀавалахь, и шолгӀачунна а деш байӀат и чӀагӀо, шайн паччахьаш дӀабевлча, церан меттана кхин богӀучарна чӀагӀо а еш, уьш нийсонан тӀехь мел бу, уьш бусалба дин тӀехь мел бу, царна кхидӀа бусалба пачхьалкх дӀахӀотто гӀо дийр ду аьлла, царна тӀехь чӀагӀо еш дӀагӀойла шу. Царна улле хӀиттина накъостий хила. Масала, Ӏеле муха аьлла, радияллаху Ӏанху: Ӏумар волчу хенахь дика дара, хьо волчу хенахь вон ду аьлла цуьнга. ХӀунда аьлча и Ӏела волчу хенахь, радияллаху Ӏанху, питанаш алсам ма девлли, цӀий Ӏенарш хилла. ТӀаккха Ӏелас хӀун аьлла хьуна аьлча цуьнга, радияллаху Ӏанху: Ӏумар волчу хенахь цунна уллехь тхо саннарш дара, суна уллехь шу саннарш ду аьлла. Эцо ша дерриге а кхачадо. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, и стаг мел дика стаг хиларх, мел чӀогӀа Ӏилма долуш, Делах кхоьруш хиларх, цуьнан го нагахь санна дика бацахь, Делан дуьхьа бацахь, цӀена бацахь, нийяташ дика дацахь, эцу цхьана дикане хӀумма а дан ца ло. Цхьана дикане хӀумма а дан ца ло. Цундела аьлла, кхечо а, муха хета шуна аьлла, 100 стага-м динарг цхьана стаге дохалуш ду, аьлла цо. 100 стаго динарг цхьана стаге дохалуш ду. Ткъа деш верг цхьаъ бен воцуш, и дохош верг 100 хилча, хӀун дуьсур ду цуьнах, аьлла цо. 100 стага-м деш долу хӀума цхьана стаге дохалуш хилча, ткъа деш верг цхьаъ бен вац, дохош верг 100 ву, цуьнах хӀун дуьсур, цуьнах хӀумма а дуьсур а дац. Цундела и стаг хьалхаваьлларг мел чӀогӀа дика стаг валахь а, цунна гӀо деш, цуьнан го дика бацахь а, цуьнга хӀумма а дан ца ло. Цундела ма боху иза Ӏийса-пайхамара, Ӏалайхиссалам: «من أنصاري إلى الله», гӀо хьан до шена аша Делан дин тӀехь. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена гӀончой ма леххий, кхул хьалха вай ма диццара. Ӏумар ло ахь шена, аьлла цо. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу шен гӀончашкара церан даьхнаш хьаэцна Делан дин дӀахьажош, даӀватан, пачхьалкх кхуллуш. Цо хӀун гойту, уллехь тешаме а болуш, гӀарчӀ аьлла Делан дуьхьа а болуш, накъостий бацахь а, цхьаллиг цхьаьнга цхьа а хӀума дан ца ло. Пачхьалкх а юха нагахь санна эцу паччахьна гонахьа тешаме нах бацахь, цуьнан визирш, даржехь болу нах бохкабелла балахь, кхечу керста нахана, арахь болу, хӀилланаш лелош болчарна. Цо цара мекаллонаш лелаяхь, ямартло лелаяхь, цхьана стаге хӀумма а далур дац, и мел дика стаг валахь а. ХӀунда аьлча цуьнан омраш цӀена кхочушдан дезаш ду, ткъа уьш кхочушдан цӀена, нийяташ цӀена хила деза, Делах кхоьруш а болуш. «وأعطوهم حقهم», иштта цу хьалха бевлла болчу нехан паччахьоший, цу халифаший церан хьакъ дӀалойла аша. «فإن الله سائلهم عما استرعاهم». Ткъа АллахӀ Дала цаьрга барт хоттур бу шуна цара Ӏуналла деш хилла долчу хӀуманах. Аьлчи, уьш ша мел бу бусалба, цаьргара гӀалаташ довларх а, царна муьтӀахь хуьлийла шу. Цаьргара керстаналла дозаллица. متفق عليه. فولاة الأمر في الأمة يخلفون رسول الله صلى الله عليه وسلم في سياسة الأمة السياسة العادلة. وعن عبد الخير قال: قام علي رضي الله عنه على المنبر فذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم واستخلف أبو بكر فعمل بعمله وسار بسيرته حتى قبضه الله على ذلك، ثم استخلف عمر فعمل بعملهما وسار بسيرتهما حتى قبضه الله على ذلك. رواه أحمد. Цу кепара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхча, цуьнан меттана цо лелийна долу хӀума, цуьнан неӀ дӀахьуш Абу Бакр веара, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Юха и дӀакхелхча, цуьнан меттана Ӏумар веара, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цара и шарӀ дӀалелийра, и пачхьалкх дӀалелийра, Дала бохучу кепара, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн гайтинчу кепара. Ӏелас аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна, минбарна тӀе хьара а ваьлла, ша хутӀба дечу хенахь: АллахӀ Дала элча дӀаийцира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха цуьнан меттана халифа хӀоьттира Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. Цо Ӏамал йира элчано санна, Ӏалайхиссалату вассалам, пачхьалкх дӀахьуш, пачхьалкх дӀахӀоттош, пачхьалкх латтош, нехан хьашташ кхочушдеш. وسار بسيرته, иштта элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, некъаца чекхвелира иза. حتى قبضه الله على ذلك. Ша цу тӀехь дӀаэццалц. ثم استخلف عمر. Юха Абу Бакр, радияллаху анху, дӀакхелхича, цуьнан меттана Ӏумар хӀоьттира. فعمل بعملهما, юха цо цаьршинна кепара, цаьршимма йинчу кепара Ӏамал йира боху цо. Аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр, радияллаху анху. وسار بسيرتهما, иштта цаьршинна некъа тӀехула чекхвелира иза. حتى قبضه الله على ذلك, Дала ша дӀаэццалц. Цо хӀун гойту аьлча, хьалхаваьлла волу стаг, паччахь а, халифа а, иштта цунна тӀаьхьахӀиттинарш а, цуьнан везирш а, кхидӀа берш а, юьртдай хуьлийла уьш а, я йоккха цхьана кӀошкан тӀе, я гӀалан тӀе хӀоттийна хуьлийла иза, я муьлхха кхин цхьа дарж хуьлийла цуьнгахь, башхо яц, тешаме а волуш, Делан дуьхьа а долуш, дӀакхехьа дезаш ду цо и дарж. Хьан элчанегара, Ӏалайхиссалату вассалам, масал оьцуш. Масала, Абу Бакр, радияллаху анху, шена луъучу кепара ма ца лелийна пачхьалкх. Шегара тӀе а ца диттина цо хӀумаш. Со хӀинца ву эмир, со ву хӀинца халиф, цундела ас хӀинца хӀара хӀумаш иштта лелор ду, суна иштта хета бохуш ца ваьлла иза. Цул совнаха цо хӀун аьлла? Закат ца луш дуьхьал бевллачаьрга. Цо АллахӀ Делора аьлла цо. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тай луш хиллехь, и тай цо хӀинца а лур ма ду. Аьлча тӀе а ца тоьхна цо, тӀе дӀа а ца даьхна цо. Я дӀа а ца даккхийтина цо цхьаьнгге. Цундела цо хӀун гойту аьлча, тӀе а ца тухуш, тӀе дӀа а ца доккхуш, Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, масал оьцуш чекхвала везаш ву, пачхьалкх кхоллар тӀехь а, дӀахӀоттаяр тӀехь а, и дӀаяхьар тӀехь а. ТӀе а ца тухуш, тӀе дӀа а ца доккхуш, хьайна хетарш Ӏадда а дитина. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله, цо боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: وولاة الأمور فينا هم خلفاء الرسول، قال النبي صلى الله عليه وسلم في الصحيح. Ткъа вайна гергахь бусалба нехан паччахьой, бусалба нехан шайн кара даржанаш дӀалуш болу нах, уьш ша Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьабогӀуш болу нах бу. Цо бохучу кепара даа деш. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь сахьихьа: إن بني إسرائيل كان تسوسهم الأنبياء، كلما هلك نبي قام النبي، وأنه لا نبي بعدي، وسيكون خلفاء ويكثرون. Баккъала бану Исраил, уьш бара, вай хӀинца ма-аллара, цхьа пайхамар дӀаваьлча, цуьнан меттана кхин пайхамар вогӀуш, тӀаьхье хьалхе. Амма ша пайхамар ву, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа кхин пайхамар вогӀур волуш вац. Амма шел тӀаьхьа кхидӀа халифаш хир бу, паччахьой хир бу бусалба нехан. Халиф боху иза вай ма-аллара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийнарг кхидӀа цуьнгара дӀахьуш ву бохург ду иза. Халиф и мила хуьлу? Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, некъ дӀахьуш верг. Цо хӀоттийначу кепара пачхьалкх хӀоттош, цо дӀакхехьчу кепара пачхьалкх дӀахьуш верг. Бусалба динехь шарӀехь хӀотта ма-везара хӀоьттина а волуш волу. И ву иза халиф. قالوا: فما تأمرنا يا رسول الله؟ ТӀаккха асхьабаша элира, радияллаху Ӏанхум: ТӀаккха хӀун омра до ахь тхуна, хӀай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам? قال, тӀаккха Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: أوفوا ببيعة الأول فالأول. Аша кхочушдойла шаьш дина долу байӀат, шаьш йина йолу чӀагӀо, аша шайн паччахьанна, шайн амиранна. وأدوا لهم الذي لهم. Царна догӀург царна дӀалойла аша. И хӀун ду? Яьккхина йолу хӀонс а царна дӀалойла аша, шаьш царна муьтӀахь хир ду аьлла, йина йолу чӀагӀо кхочушйойла аша. Дала кхечанхьа ма-аллара, масала: أوفوا بالعقود. Аша ларбойла, чекхдовлийла шу шаьш бина болу бартана тӀехь. Аьлча паччахьанна и хӀотта ма-везара хӀоьттина валахьа, цунна ахьа чӀагӀо ю ян езаш. Хьо цуьнан муьтӀахь хир ву, и Далла муьтӀахь мел ву аьлла. И динехь мел ву аьлла. И хьайн чӀагӀо чекхъяккха езахь. Цу кепара цуьнан омраш кхочуш а деш, и АллахӀана муьтӀахь мел ву. Цунна Ӏеса хила веза хьо, нагахь санна цо деш долу омра далахьа, АллахӀа а сийлахь волчу, я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачунна дуьхьал далахь. КхидӀа муьтӀахь хила веза хьо цунна. فإن الله سائلهم عما استرعاهم. Церан хьакъ царна дӀалойла ахьа, церан хьакъ иза царна муьтӀахь хилар ду, уьш АллахӀна муьтӀахь мел бу. Амма АллахӀ Дала цаьрга барт хоттур бу хьуна, цара Ӏуналла дина долчух. Аьлча хӀора халифе АллахӀ Дала барт хоттур бу, ахь хьайн даржа кхоччуш чекхдаьккхира аьлла. ХӀора юьртдега а хоттур бу и барт. ХӀора даржехь волчуьнга а хоттур бу и барт. ХӀора имаме, хӀора къеде хоттур бу и барт. ХӀора тӀамхочуьнга хоттур бу и барт, ахь кхочуш бири, ахь кхочуш дири хьайн дарж, ахь хьакъ дӀаделири хьайн дарже аьлла. وقال أيضا, иштта элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: العلماء ورثة الأنبياء. Ӏелам нах уьш шайн пайхамаршна гергара бу аьлла. وروي عنه أنه قال, иштта цуьнгара хьадеана ду, цо элира аьлла: وددت أني قد رأيت خلفائي. Шена лаьара ша дӀаваьлча шена тӀаьхьа схьабогӀун болу шен халифаш аьлла. ومن خلفاؤك؟ ТӀаккха элчане элира, Ӏалайхиссалату вассалам: муьлш бу и хьан халифаш аьлла. قال, элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: الذين يحيون سنتي يعلمونها الناس. Уьш бу аьлла, шен суннат денбеш, нахана Ӏама а деш. Аьлча халифаш тӀаккха уьш муха хила безаш бу аьлча, элчан суннат, Ӏалайхиссалату вассалам, и ден а деш, и нахана дӀа а довзуьйтуш, цу тӀехь къахьоьгуш верг. Цундела тӀаккха цо хӀун гойту аьлча, дӀахӀоьттина волу и бусалба нехан и паччахь, и халиф, и амир, и хила везаш ву нахана масаллина. Цо олуш долу дош, боккхуш болу ког, кховдош долу куьг, иза шадерриге хила дезаш ду бусалба динехь, догӀучу кепара, шарӀехь. Цу кепара цо АллахӀан хьукмаш шадерриге дӀа а хӀиттадо, АллахӀан хьукмаш дӀа а хӀиттадо, нахана цу тӀехь Ӏарло цо. Нехан хьакъ дӀало цо, АллахӀан хьакъ дӀало цо уггар хьалха. فهؤلاء ولاة الأمور بعده وهم الأمراء والعلماء. Уьш бу уьш шайн дарж карахь дерш, уьш бу уьш хьалхабевлларш, иштта уьш бу уьш Ӏелам нах. Аьлча пачхьалкх лелаяр, дӀаялар а, хӀоттаяр а иза Ӏеламчу нахегахь ду. Ӏилма долчаьрга дӀалуш ду иза. ХӀунда аьлча Ӏилма долчарна хаьа паччахь муха хӀотто веза. Ӏилма долчарна хаьа пачхьалкх муха дӀаяхьа еза. Ӏилма долчарна хаьа йохкар-эцар муха лело еза. Ӏилма долчарна хаьа ялаяр, яхийтар, тӀом муха бо, маца бо, хӀонцийн хьакъ муха ду, мичахь ду. И шадолу хӀума Ӏилма долчарна бен ца хаьа. ХӀунда аьлча Ӏилма иза Къуръан чохь ду, суннатехь ду. Ткъа Къуръан, суннат девзаш верг иза Ӏеламстаг бен вац. Цундела цаьрга ла а дугӀуш, царах шура а йолуш, иштта тхьамданаш а болуш, хьекъал долу нах, тӀаккха дош долуш болу баккхий нах, юьртдай я тайпашна хьалхабевлла болу дай, хьалхабевлла болу нах, цаьрга ла а дугӀуш, тешаме а болуш болу шаьш, дика Ӏамалш шаьш еш болу, фасикъ а боцуш болу, даккхий къинош а деш боцуш болу и нах а гулло я, цара шайн шура а кхуллий, цара шайн кхеташо а кхуллий, цара паччахь а хоржий, иштта пачхьалкх дӀахьо цара кхидӀа. Уьш бу уьш Ӏелам нах, уьш бу уьш хьалхабевлла болу дош долуш болу нах а, пачхьалкх дӀахьош. Амма да дӀаваьлча кӀант хӀуттуш дерг иза бусалба динехь дац. Да дӀаваьлча кӀант хӀоттар иза бусалба динехь дац. Иза шарӀехь дац. ШарӀехь дерг хӀун ду аьлча, паччахь хоржу шурас. И дӀаваьлча цул волий верг мила валахь а хоржу. Цу кепара Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, дӀаваьлча я цуьнан кӀант ца хӀоттийна, я Ӏумар дӀаваьлча, радияллаху Ӏанху, цуьнан кӀант ца хӀоттийна. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, дегара хьаоьцуш дац и дарж, догӀучунна дӀалуш ду иза. Иза мулукаш олу цунах тӀаккха. Иза хьакъ дац, и АллахӀан хьакъ ду иза. АллахӀан хьакъ цуьнца къийсар ду иза, да дӀаваьлча цуьнан меттана кӀант паччахь хӀоттар. Оцу кепара АллахӀан хьакъ къийсар ду иза, наха ша верге а, бусалба, керста, стаг, зуда, фасикъ верг, воцург, Ӏеса верг, боьха леларг, шена луъург лелош верг, уьш ша берриге гулла а лой, цара цхьа паччахь а хоржий, юханехь и паччахь дӀахӀоттор. Иза шарӀехь дац. ШарӀехь дерг хӀинца вай ма-дийццара ду. Ткъа и хӀума, и пачхьалкх кхоллар, лелаяр юха а, иза Ӏеламчу нахана бен ца хаьа, шарӀехь муха ду. Цаьрга хатта деза, цаьрга дӀадала а дезаш ду иза. وقال الحافظ ابن حجر رحمه الله, Ибн Хьаджарс боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: أي أنهم كانوا إذا ظهر فيهم فساد بعث الله لهم نبيا يقيم لهم أمرهم. И хӀун дара, муха дара хьуна аьлча, боху Ибн Хьаджарс, царна шайна юкъахь цхьа бохам ма-хиллина, АллахӀ Дала царна пайхамар ваийтора, эцу пайхамаро царна юкъахь болу бохам дӀанисбора, Аьлча хӀара иштта хила деза, хӀара иштта нийса ду шуна, хӀара галдаьлла ду шуна, хӀара дӀадаккхалаш олий. ويزيل ما غيروا من أحكام الدولة. Иштта цу веана волу пайхамаро бану Исраилин юкъахьа цара хийцина долу, тӀедалийна долу, юкъадаьккхина долу галдаьлларг дӀадаккхара цо, АллахӀан хьукмаш дӀахӀиттадора цо. وفيه إشارة إلى أنه لا بد للرعية من قام بأمورها يحملها على الطريق الحسنة وينصف المظلوم من الظالم. Иштта цигара хьагулло вайна, цигара хьахаало вайна, гойтуш, шегахь дарж долчунна тӀехь хилара, хьалха цу пайхамарша лелийнарг ша леладан. И хӀун ду хьуна аьлча, нахана юкъахь цхьа галдаьлла хӀума далахь лелаш, цо и нахана юкъахь долу галдаьлла хӀума дӀа а доккху, масал гойту, зуламхочуьнгара ша зулам деш волу стаг кӀелхьарвоккху. Зуламхочунна цунна догӀуш долу, цунна дӀадала дезаш долу таӀзар дӀа а ло. وعن طارق بن شهاب عن رافع بن عمر الطائي قال. Цо хьабоху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عمرو بن العاص على جيش ذات السلاسل، وبعث معه في ذلك الجيش أبا بكر وعمر رضي الله عنهما. ХӀара дийцар ша деха ду, Дала мукъ лахь, хӀара вай юха дарсехь дуьйцур ду, ша ма-дарра деха вахь. والله أعلم. ХӀокхо вайна гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьалха пайхамарш бахкара галдаьлларг нисдан, амма хӀинца пайхамарш бохуш бац. Цундела хӀинца Ӏеламнах бу пайхамаршна гергара болу. Амма эцу Ӏеламчу нахегахь дерг иза Ӏилма ду, Къуръан чуьра, суннатера а. Цу Ӏеламчу нахана хууш ду, пачхьалкх муха хӀоттайо, пачхьалкхан гӀуллакхаш муха леладо. Цаьрга хатта а хоттуш, цара бохучу кепара пачхьалкх хӀутту, тӀаккха хуьлу иза нийса. والله أعلم, иштта уьш бу, уьш даржехь берш а, хьакъ долуш шайна тӀехь, наха юкъадаьккхина долу, хьарцахь долу, я мегаш доцуш долу керла хӀуманаш дӀа а дохуш, хила ма-дезара шарӀ дӀахӀотто декхар берш а. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.